Juar ge, Purti Bharat Research Foundation pate Ikir Jibon te ondo mise juar. Juar, joy Adivasi. Tising apeman ko tare nen bisoy idikete ling jagar tana, business bisoy idikete ling jagar tana. Prothom to ape office riya tikona ada tape. Office riya contact ada tape. Office riya tikona hobaina Phuljor, Post Gobardhanpur, District Jajpur, Odisha, pin number hobaina 755019, jaki nita ola kana. Inka ge ondo contact number hobaina latar ola kana 9777994195. 9777994195. Nen number te apeman ko contact kete apeman ko nen bisoy re ape kuli dadinye. Ondo ge apeman ko sepen ko ta bogite share tape nen video ki soben hon ko ta nen video bitan ka, jaki ako tisinge somoy re ju renge mina ko, berojogar mina ko, ina ko ako ko udhar ruwe dayike mente alinge ardas mina. Je Purti Bharat Research Foundation business chitan re jagar tana, business okon okon business pe business dayi babu. Boiler ko pe chaso dayi kua, ut ko pe chaso daye, haku ko pe chaso dayi kua, merom ko pe palono dayi kua, sim ko modde pe asul dayi kua, nena riya. Ede nena riya puisa okone te namo, puisa namo te ado Purti Bharat Research Foundation tare mina. Puisa do mane Purti Bharat Research Foundation tare. Apeman ko kichi na kichi nina re kichi podokep ide te mina. Ondo ge okon okon business ko kora daye. Okoy computer class baiye, okoy computer training class. Wana skill development, mobile repairing, driving training, okoy tailoring training, okoy tailoring ge ko etua kada, okoy tailoring center ko bai kete, ladies corner ko bai ke ko ete, akoman ko business daye ko. Ina riya subidha sujog Purti Bharat Research Foundation tate ko idiya, jaki okona ki 10 lokkho bitere re, 1 lakh te 10 lokkho bitere re akoman ko nina riya subidha sujog ko idaiye. 1 lakh ete 10 lakh biteria sudni sujog pe idaiye pe. Onoge inka ge business khetre re hubaina okona ki okon man ko, okon man sepet ko namtana ko je ale owa rem do papari dukan mena, kichi saman in pure iya, okoy nama dukan baitiya namtana, bajar upore kimba bajar chitane bada owa tere chiba agreement kete ja tere dukan baitiya namtana, iniye modhyo nena te poisa idi kete ai dukan arambo daiye. Inka ge okoy modhyo manufacturing center mene tana hotel ko bi ho, ko sutui silai ko bi ho, jana bi ho, manufacturing center mene tana, ondo ge modhyo udaharon kajiye, je okoy dola sunum lene tiya namtana, dola sunum lenkete, baru sunum lene tiya, korjo sunum lene tiya, lim sunum ko lene tiya, ne nena ko okoy machine ko sthapito kete ba okoy nina ko utpadon kete market te agui tiya do bana Purthi Bharat Resource Foundation. Ape kebol utpadon pe, business pe ape nijor owa re. Ape arambo pe ape nijor owa tare. Ape inta arambo kete Purthi Bharat Resource Foundation India market akaringa chilka akaringa adana ape man ko matro GeM registration ruwe tepe. GeM registration ruwe tepe, GeM, GeM, ina ape Google re nel tape, kimba abu YouTube kore search tape, ina pe sumjao pe, ina kali sumjai ina do. Inka ge okon man ko kaji, okon man ko nina ko setting ya ko, okon man ko nen, okon okon center ko ko senote machine ko ko setting ya ko, repairing ruwe ya ko, en man ko modhyo enare service akare inko do ko emoa paiti, service ba chakri ko enare. Ondo okon man ko haku chas ko training koa, okon man ko broiler ko, merom ko chas riya ko, okoy ko training koa tiya, training koa ko mente ko kaji, okon ko chesta tana, en man ko borso ku 1,30,000 porjonto ako funding ko idaiye. 1,30,000 porjonto funding ko idaiye. Ondo chimin ho ko ko sofol ichi koa, chimin ho ko ko success ichi koa, ako imin ge ako man koa funding develop bawa. Ina mente okoyo bekar kabu taine, okoyo berojogar kabu taine. Abu jodi nen paiti ko paiti, okoyo bekar kabu taiwa, na Purthi Bharat Resource Foundation ina riya sompurno jimadari ho ko riya ide tana. Nen Bharat re 1500 ho koa 1500 hokoa ria paiti tia namtana, jaki ju Narendra Modi na somoy re ju ki 22,000 koti tonka ju budget re baikida je adibasi koa economical development lagi ina ria subidha sujog chilke bute namdei. Odisha sorkar madhyo 5T dwara abu soyong juba koa, mane soyong udyogi koa, enman koa madhyo subidha sujog baikida, jako en mitere te 23 tarikh tising te tising ina ria registry arombo akana, je ina ria madhyo website launch sika akana, ape ina en ria subidha ko ape man ko private babore ape pe ideye, kintu nen Purti Bharat Research Foundation soben ko somuho jinso baiketa man ko soben ko ju 1500 ju adibasi ko okon ko ko taine inkue agreement ke ko akoa warranted re okoy taine Purti Bharat Research Foundation. Jodi ape pe ekla te pe aguiti ape namtana ape warranted re okoy pe rikei tine rikei pe, kintu jodi Purti Bharat Research Foundation tate jodi ape ideti ape namtana, endo Purti Bharat Research Foundation lo ideti ape namtana, endo warranted re Purti Bharat Research Foundation na taine. By chance ape jodi kape hal ruwe dai, ina ma bina sudo te, puni bina sudo te, bina sudo te reo jodi okon man ko kako hal dai ti ape namtana, chi kabu idei ita pare, Purti Bharat Research Foundation lo ape judi nepe, gutu galang nepe, subidha sujog pe idiya, business ya bu judi ke nate, sath sathi re abu business ya bu, aling ninaling jaga ruwe petana, ondo mise soben ging hadas ruwe petana, nen video share pe soben sepet kota bitan ka. Ondo khas kore ondo mendo kaji hubar tana, nen re supervisor ko okon man ko ko taine, okon ko supervisor paiti tia ko namtana, block level re supervisor paiti tia ko namtana, kom se kom to +2 ko pass ya kate dorkar mina. Kom se kom to +2 ko pass ya kate dorkar mina, okon man ko supervisor tain tia ko namtana. Ako man ko kapisari dorma mina, ako en onusare mendo borso re ako 1,30,000 porjonto ako dorma onusare ko, ako ko, mane ju funding onusare ako ko idaiye ko supervisor ko, ako chilke ko success koa, ako inka ge ako man koa ko nam idiya. Hobana nen kaji hobana, enam de soben ging hadas tana, okon man ko supervisor tain tia pe namtana, en man ko huju ine te ape form fill up tu pe, ina to offline re form fill up, online re do kage, huju te Purthi Bharat Research Foundation ta huju te form fill up pe. Aling nimne ling kaji kete, onam ape man ko ta te bidai ling ide tana, je juhar juhar, abu juri ke dula bu sene abu, abu disum, abu raj re nara poka hoke te do kabu hasol dai haga ko, abu disum, abu raj re do judi bu bai te abu nam tana, business te abu hubawa, rajniti te abu hubawa, chakri te abu hubawa, ende nang abu disum, abu raj te bai ruwe daiye, bante do kabu bai daiye haga ko, ina mente aling onam sene hata suru pe tana. Ila bu juri ko, juri ke to Purthi Bharat Research Foundation, warranted Purthi Bharat Research Foundation taine, ape man ko subidha sujog ema pia, je ape man ko business aro pe. Bana, juhar ge.